Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di AirAsia Umuhani Purbalingga. Etika batuk sangatlah penting. Saat kita batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri dari pernafasan kita ke udara yang dapat menularkan kepada orang lain. Berikut ini etika batuk yang benar. Yang pertama, gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut. Kemudian, buanglah tisu yang telah digunakan ke dalam tempat sampah. Yang kedua, jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam seperti ini. Yang ketiga, gunakanlah masker saat kita dalam kondisi batuk ataupun bersin. Segeralah melakukan kebersihan tangan menggunakan hand wash maupun cairan yang berbasis alkohol. Dengan melakukan etika batuk yang benar, kita telah melindungi keluarga dan orang-orang di sekitar kita.